Түркістан екі дүние есігі ғой. Түркістан ер түріктің бесігі ғой. Тамаша Түркістандай жерде туған, түріктің тәңірі берген несібі ғой. Ертеде Түркістанды тұран дескен, тұранда ер түрінің туып өскен. Тұранның тағдыры бар толқымалы, басынан көп тамаша күндер кешкен. Тұранның тарихы бар отты желдей, заулаған қалың өрттей, аспан көрлей, Тұранның жеріменен суы да жат, теңіздей терең ауыр ой бергендей. Тұранның шегі шексіз шөлі қандай, теңіздей кемері жоқ көзі қандай, Тұранның дария талған өзендері, тасыса шөлді басқан селі қандай. Тумайды адамзатта Шыңғыстай ер, данышпан тұңғиық ой болат жігер, Шыңғыстай арыстанның құраты да адамның жүрегіне жігер берер. Шыңғыстан Шағатай, Үкітай, Жошы, Төле, атаға тартып туған бәрі бөрі, Шыңғыстың қол бастаған екі көзі, жолбарыс Сұпытай мен көкжал жебе. Тұранның билері бар тарағайдай, сол биден темір туған от боп ойнай, от шашып жер жүзіне ақсақ темір, жарқ етіп өте шыққан найзағайдай. Тұранды мақтамаймын тіпті текке, онсыз ақ тұран таныс талай шетке, сырласқан үйде отырып аспан көкпен, білгіш аз жеткен жүйрік ұлықпен.